Tapi semua itu urusan duniawi ta' menjamin kita bahagia. Sè aparèng kajembhârân katennangan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhâng èpakalarèng dhi' ta' andi', tarètan, urusan jembhâr bân bhungana. Sè soghi kèng la kèkèt lakè binè malolo. Sè dhi' ta' andi' jembhâr, akèntèt-kèntèt malolo lakè binè ka pasar, betul? Ètegghu' bi' lakèna tanangnga, atèt-kèntèt entar ka pasar, romantis. Roko' makan gratis. Padahal sè ètegghu' kèsa bânnè kèng cè' romantis, tarètan, mon èocol dâ' karèna pa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan, amma ba'd. Para masyayikh, para alim, para habaib, para kiai. Wabil khusus yang sangat kami hormati dan kami ta'zimi, Al-Habib Ishaq Al-Kaf, alladzi sami'nahu wa ata'nahu, beserta para rombongan jhughân bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghin. Sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para kiai, otama'èpon sè molja Kiai Subri, jhughân sè molja Kiai Zainal Abidin, takalèp jhughân dâ' sè molja Al-Habib Agil Ba'bud, beserta para masyayikh, para kiai yang lain, mohon maaf kami tidak bisa sebutkan namanya satu per satu. Namong dâ' ka sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Para asatidz wal asatidzah, para tokoh masyarakat, aparat setempat, jajaran kepemerintahan, tanpa terkecuali juga sangat saya hormati takmir masjid beserta pengurus-pengurusnya, para hadirin wal hadirat, sadhâjâ sè ampon soddhi kasokan hadir neng kasempadhân malem arè samangkèn, tanpa terkecuali bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghin. Mohon maaf sebelumnya saya nggak berdiri, alias ju'-toju', karana mon manjheng pas kaoladhân nè'-kènè'. Manabi alèngghi alongghu agak semmo samar ta' patè èpangghi jhâ' nè'-kènè'. Sè penting kaoladhân, sè penting ampon bâdâ è ka'dinto, sowara èpèrèng èngghi, Bu? Pon. Pertama, mari kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èpastè èkasokanè sareng ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa aghi-lèngghi, aghi-tapangghi è ka'dinto tempat nèkè Madhurâ kabèh, yâ. Iso Madhurâ, yâ. Madhurâ napa Jhâbâ? Kaulâ ora patè iso ngomong Jhâbâ. Madhurâ mawon, jè. Wis, pon lekkat sapakat, Cang Dulmawi. Pojhiyân panèka, Bapak Ibu hadirin, hakikatnya adalah milik Allah Subhanahu. Maka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ setiap kali memuji sesuatu, setiap kali memuji apapun dan siapapun, hakikatnya kita memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaulah memang pujian itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap kali kita memuji makhluk-makhluknya, sadhâjâ sè bâdâ neng alam, sadhâjâ sè bâdâ neng bhumè ka'dinto sadhâjâ makhluk ajunan èpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâri panèka, setiap kali kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mojhi dâ' sèttong orèng, "Oi, Bu'. Bu'. Mara tè-ghântè, Bu', adhungngèng jâ, Bu'." Lakar sanèka èman-kè'man nèka ibu-ibu pertama memang lebih ramai. Lakar panyakèt orèng binè' nèka karo èttong. Arèya. Mangkana bhidhâna sareng orèng lakè', tarètan, èpangghina è bâkto nangès. Mon rèng lakè' nangès, coba oladhin. Orèng lakè' nangès nèka kalabân ponapa? Mesthè sè ètotop panèngella. Tapè manabi orèng binè' laèn, tarètan, manabi nangès, oladhi mon ta' parcajâ, mesthè mon nangès, nandhâ'aghin panyakèddhâ orèng lakè' bâdâ è panèngal. Bâdâ è, mangkana rèng lakè' nè lebur ajhelling. Hei. Iyâ. Orèng binè' panyakèddhâ bâdâ, mangkana adhungngèng malolo. Mon dâ' sè èkadhungngèngè makè kèyaèna èkadhungngèng. Lo, kèyaè ro nè'-kènè' kèng ghântheng, ta, Yan? Oi. Setiap kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mojhi kepada siapapun otabâ dâ' orèng laèn, hakèkaddhâ mojhi dâ' makhluk ciptaan ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya lebih baik memuji daripada mencaci dan mencela. Sadhâjâ panèka tarètan makhlukka Ghustè Allah. Ketika kita memuji makhlukka Allah, sama halnya kita memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita mencaci maki atau mencela makhluk Allah, secara tidak langsung kita mencaci maki kepada Allah Subhanahu. Mangkana bhâghusân mojhi saos, tarètan. Kakè raddhin. Kakè ghântheng. Kakè mapan. Kakè lebur. Kakè senneng. Nèka lebih baik daripada cacian dan makian, tarètan. Karena hakèkattèpon kita memuji kepada Allah Subhanahu. Sejelek apapun makhluk Allah, sabâ' jhubâ'eng orèng, tarètan. Ka'ènto bânnè produk gagal, tidak ada ciptaan Allah itu yang gagal. Betul? Ketika kaulâ bân panjhennengngan mangghi orèng èna, cacat, Pola ghi' ènto produk gagal, bhunten, tarètan. Allah tak pernah gagal menciptakan sesuatu. "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Allah tidak pernah gagal menciptakan apapun dan siapapun. Maka dâri panèka ta' kèngèng ghulâ bân panjhennengngan mencaci maki siapapun dalam keadaan apapun. Bahkan doa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika kita menemukan atau melihat sesuatu yang kurang berkenan, alias ta' patè èkalèburi bi' ghulâ bân panjhennengngan, mangghi orèng èna, mangghi orèng cella, sapora-sapora, tako' bâdâ mangghi orèng sè cella tadâ' tanangnga, mangghi orèng sè cella tadâ' sokona, pola ghi' issa produk gagal, tarètan. "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Allah tidak pernah gagal dalam menciptakan apapun dan siapapun. Makanya baginda Nabi, kalaulah kita melihat sesuatu yang kurang berkenan, ada doa yang dipanjatkan. Apa doanya? "Allahumma innal aisha aisyul akhirah. Allahumma innal aisha aisyul akhirah." Apal, Bu, ghi? Oi, Bu. Bu. Bahkan cetthok kakè, Bu. Dhâddhi attas rè angghep radio budhu, yâ. Allahumma innal aisha aisyul, ya Allah, kehidupan yang nyata dan abadi bukanlah di dunia ini, melainkan kehidupan yang nyata dan abadi paghi' neng akhèrat. Belum tentu sè ta' andi' tanang è dhunnya, budiyân è akhèrat terros ta' andi' tanang. Belum tentu. Kadang sebaliknya, ibu-ibu. È dhunnya anang-tanang, kapan dâpa' ka akhèrat ta' anang-tanang. Kenapa begitu? Tangannya waktu di dunia tidak pernah digunakan untuk kebaikan. Alhamdulillah, jhâina dâteng. Karè kopina. Tadi saya disambut, langsung masuk ke dalam, duduk. Alhamdulillah, ta' ngènom sakalè, langsung èpanggil. Ya, pelka, kana'. Tapi ndak, ini sudah datang. Alhamdulillah. Dari Cumpu saya dikasih tawaran, "Makan dulu," kata istri saya. Nyambhât ra, tao ra jâ, apa bâdâ ta' tao kèya? Jâ' ra-kora apa bâdâ ta' tao kèya? Adhâ'âr ghâllu, ra. Enjâ', Lè', engko' ngakanè pangajiyân. Alhamdulillah, dâpa' dânna' langsung èpongghâ. Ya tolos, kana', kerrèng tabu'. Tan kèya ghâjâ', tarètan. Lanjut. Pon. Allahumma innal aisha aisyul akhirah. Di dunia ini belum kehidupan yang nyata, tarètan. Mangkana, orèng sè cacat, orèng sè èna, jangan pernah kita mencaci maki. Kalaulah kita mencaci maki, secara tidak langsung kita mencaci ciptaan Allah Subhanahu. Sadhâjâ nèka mestè bâdâ tojjhuwânna, sadhâjâ mestè ada rahasia di balik semua itu. Sampèyan mangghi orèng nè'-kènè' alias ta' patè rajâ padâ bân ghulâ. Èngghi cang sampèyan, tarètan, èjhellingngaghi ta' patè lebur, manabi ca'èpon nè'-binè' è compo', alhamdulillah, bân malem nè'-binè' asokkor. Alhamdulillah, ra, sampèyan ta' patè rajâ, dâremma, Lè', ta' patè berrâ'. Kalaulah disyukuri, kalaulah disyukuri, pasti ada hikmah yang terkandung yang akan membuat kita merasa bahagia. Sokkorè, tarètan. Sadhâjâ makhluk Allah nè mestè andi' tojjhuwân. Dulu, lanjut. Dulu pernah ada seorang, bâdâ orèng mangghi hèwan nè'-kènè'. Nyamana manabi ca'èpon orèng compo' ghustong. Onèng, Bu? Itu yang biasanya nyuthuk-nyuthuk tamancu itu. Iyâ, apa nyamana, Bu? Iyalah, ya pokok juwa. Bâuna bâceng. Lakona ta' ghenna. Adâ' kèya lakona, la karo kèngthok-nyothok. Kèng la nyothok ta' bu-ambu. Èsothok, èsothok, bunter, èsothok, èsothok, èsothok. Bâdâ orèng mangghi ka'ènto, tarètan. Pas ngoca' orèng sè mangghi ka'ènto, "Ya Allah, ponapa ka'ènto bâdhina, Pangèran? Onto' napa ajunan mè' aghâbây panèka, Pangèran? Jhâ' dâ' manfaatta." Dimma bâdâ rèng ngakan ghustong? Adâ' tèngghi? Bâdâ orèng ajhuwâl ghustong? Adâ'. Ponapa, Pangèran? Ajunan mè' adhâddhiyâghi ka'ènto, jhâ' rèngan ka'ènto macem tadâ' manfaatta, adâ' ghunana. Suatu ketika, orang tersebut sakit alias ghering. Sakè' lumpuh, ta' bisa ajhâlânan, tarètan. Ètambâi man ka'-kamman ta' lembârâs, ta' mangghi tamba. Ngènom obât bodrek, pagghun. Ngènom Paramex, pagghun. Ngènom Ultraflu, pagghun. Entar ka dhukon, pagghun. Entar ka puskesmas, pagghun. Entar ka spesialis, pagghun. Ta' lembârâs, ta' lembârâs, ta' lembârâs, tarètan. È sèttong bâkto, tarètan, dâteng mèmpè. Kasokanna Allah èparèngè patunju', ternyata èpakon ngakan ghustong. Èsoro ngakan abi' jârèya. Artinya apa, tarètan? Bahwa setiap ciptaan Allah, Allah punya rahasia di balik semua itu. Allah, "Rabbana ma khalaqta hadza batila," tak pernah gagal menciptakan sesuatu dan apapun. Maka dari panèka, mari tebarkan pujian. Tebarkan kasennengngan, tebarkan kabhungaan, jangan tebarkan cacian dan makian. Betul? Sè kapèng duwâ', ngatorraghi shalawat bân salam dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pernah suatu ketika Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaoladhân sareng Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Tao Siti Aisyah, Bu? Onèng, Bu? Onèng dimma, Bu? Bânnè Aisyah rowa, Bu, bânnè, Sayyidatuna Aisyah. Teppa' ka rèng Madhurâ aobâ bânnè Sayyidatuna dhâddhi Siti. Thank you, Bu. Siti Aisyah. Padahal lengkapnya Sayyidatuna, malarat ka rèng Madhurâ pas èobâ dhâddhi Siti. Abdurrahman èobâ dhâddhi Durrahman. Abdurrahim èobâ dhâddhi Durrahim. Ayo. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu ta'ala anha pernah suatu ketika ngoladhin Ghustè Kanjeng Nabi è bâkto jembhâr, è bâkto tennang. Kaoladhân jembhâr Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka manabi jembhâr kaoladhân dari raut wajahnya. Manabi marah juga emosi kelihatan dari raut wajahnya. È sèttong bâkto ka'ènto Ghustè Kanjeng Nabi kaoladhân jembhâr, tennang. Akhirnya Sayyidatuna Aisyah menghampiri Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu Sayyidatuna Aisyah nyo'on du'a dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. "Ya Rasul, abdhi dhâlem nyo'on du'a dâ' ajunan, ya Rasul." Anapa mè' nyo'on du'a, tarètan? Karna Siti Aisyah ngoladhin Ghustè Kanjeng Nabi parappa'na jembhâr, parappa'na tennang, parappa'na bahagia. Mangkana biasana orang yang mendoakan ketika bahagia, doanya akan baik. Doanya akan bagus. Du'ana bhâkal èsaè, du'ana bhâkal ghus-bhâghus. Akhirnya Baginda Nabi betul mendoakan Sayyidatuna Aisyah dengan doa begini, "Allahummaghfir li Aisyata ma taqaddama min dzambiha wa ma ta'akhkhar." Ya Allah, mandhâr moghâ Sayyidatuna Aisyah èsapora'a dhusana sè ampon talèbât bân sè bhâkal dâteng. Siti Aisyah dâ' rajina manabi ngoladhi rakana parappa'na jembhâr mènta, oi. Oi. Mara kana' pasehat kana'. Mon pakara oyetta seddho' sè sehat kana', ta' patè lebur kana'. Pasehat sakejjhâ', Bu, ghi. Enten ta' kèra abit, Bu. Palèng abit la 5 jam rè, Bu. Bâji' rè. Sayyidatuna Aisyah rajina Kanjeng Nabi, manabi ngoladhi Kanjeng Nabi jembhâr mènta du'a. Padâ bân rèng binè' soccer, yâ. Mon la ngatèla' lakèna jembhâr mènta apa, Bu? Iyâ la kalebur-leburna. Mènta apa, Bu? Mè' kompak èkowa. Mènta apa, Bu? Iyâ. Makanya ada istilah yang berjuang akan kalah dengan yang beruang. Kèn, kènto ghi' rabu Habib. Ya Rabba bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabba bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Tarètan sadhâjâ sè padâ molja. Bagaimana doa baginda Nabi kepada Sayyidatuna Aisyah, "Allahummaghfir li Aisyata ma taqaddama min dzambiha wa ma ta'akhkhar." Moghâ-moghâ Sayyidatuna Aisyah èsapora'a dhusana sè ampon talèbât, moghâ-moghâ èsapora'a dhusana sè bhâkal dâteng. Pas adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Wallahi ya Aisyah, la da'wati li ummati mithla dzalika fi kulli shalatin." Demi Allah, Sayyidatuna Aisyah, doaku kepada ummatku seperti yang kudoakan kepadamu. Artinya, Kanjeng Nabi adu'a'aghi dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Adu'a'aghi. Kok molèya bhâi, kana'? Artinya, baginda Nabi mendoakan kita sebagai umatnya, didoakan mandhâr èsapora'a dhusa sè ampon talèbât, èsapora'a dhusa sè bhâkal dâteng. Amin, Allahumma. Begitu cintanya baginda Nabi kepada kita, pertanyaannya, bagaimana kita membalas kecintaannya kepada beliau? Pertama, mari kita perbanyak membaca sholat. Setelah ini, insya Allah, acara habsian, betul? Marè la, nanga? Belum, kan? Alhamdulillah, jhâ' endher molè, ghi. Nanti sholawat bersama, kita tunjukkan bahwa kita juga mencintai Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan tadâ' cècèrra paghi' asareng beliau nojjhu dâ' sowarghâ. Amin, Allahumma. Pon. Samangkèn acara Isra wal Mi'raj. Peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah peristiwa yang luar biasa. Ini adalah kejadian yang spektakuler. Kejadian sè ta' bisa èokor kalabân akal, tapè èokor kalabân iman. Sekali lagi, kejadian ta' bisa èokor bân akal, tapè èokor kalabân iman. Manabi èokor kalabân akal, ta' maso' akal, tarètan. Ghustè Allah adhâbu, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Ghustè Allah mamèyos Ghustè Kanjeng Nabi, artinya Isra. Isra itu ajhâlân malem. Isra mamèyos malem. Isra ajhâlân malem. Ini perjalanan datar dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Ini namanya Isra. Dari Masjidil Aqsa naik ka langngè' kapèng pètto', dâri langngè' kapèng pètto' ongghâ dâ' Sidratal Muntaha, dâri Sidratal Muntaha ongghâ lagi ka Aras, dâri Aras ongghâ lagi ka Mustawan. Ini namanya Mi'raj. Mi'raj itu maknanya ongghâ, maknanya. Makanya nanti pulang dari sini kasih tahu ke suami. "Mas, yuk Mi'raj." Maknanya Mi'raj ongghâ dâri Masjidil Aqsa, langngè' pèng pètto', dâri langngè' pèng pètto' naik ka Sidratal Muntaha, Sidratal Muntaha naik ka Aras, dâri Aras naik ka Mustawan. Ta' bisa èokor kalabân akal. Di zaman baginda Nabi masih belum ada pesawat. Di zaman baginda Nabi ghi' tadâ' roket. Dan saat ini roket ghi' ta' bisa bân ta' pernah ngèdhing ghulâ dâpa' ka Mustawan, bahkan bânnè karo ka Mustawan, ghân Sidratal Muntaha tadâ' dâpa' bân tadâ' onèng, tarètan. Artinya, kejadian ini tidak bisa diukur kalabân akal, tapè èokor kalabân. Alhamdulillah, orèng soca padâ iman kabbhi. Amin, Allahumma. Orèng soca padâ parcajâ kabbhi. Amin, Allahumma. Bukti kita iman dan percaya, saat ini kita rayakan bersama mengenang Isra Mi'raj èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, apa kita merayakan Isra wal Mi'raj? Pertama, yaitu menguatkan keimanan. Nèka sè pertama, tarètan, nguwataghin keimanan. Nomer dua, ngèmodhin solat. Cè' malarat. Ngoca' solat. Solat. Bahwa Isra Mi'raj Allah adhikanan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kaangghuy amardhâwaghin solat sè lèma' bâkto. Makanya di mana-mana Isra Mi'raj itu pasti dilaksanakan di masjid. Ghi' ta' pernah mangghi ghulâ bâdâ sèttong orèng è po'-compo' nangghâ Isra wal Mi'raj. Ta' pernah mangghi, tarètan. Mestè Isra wal Mi'raj èsabâ' è masjid, betul? Apa maknanya? Sopajâ ghulâ bân sampèyan enga', tarètan. Sopajâ ghulâ bân panjhennengngan bisa mengenang bahwa bulan ini adalah ulang tahun solat sè lèma'. Malè sajân rammè masjiddhâ, malè aèssè solat berjamaah, laki-laki lebih baik solat ka, mon rèng binè' lebih bhâghus asolat è compo'. Apa mè' bhidhâ antarana orèng lakè' bân rèng binè'? Orèng binè' bânnya' dhâddhi fitna, bi-lebbi malem ampo èlang. Makanya yang lebih baik laki-laki ke masjid, perempuan sholat di rumah saja. Betul? Kalau ada laki-laki tak pernah ke masjid, sholat di rumah terus, berarti itu namanya laki-laki soleh, solehah. Pas koca', "La, Ka', mara, ya' kodhungnga angghuy." Artinya, moghâ-moghâ ghulâ bân panjhennengngan kalabân adanya Isra wal Mi'raj ètambâ'â enga', ningkataghin solat ghulâ bân panjhennengngan, lebbi-lebbi bisa berjamaah ka masjid. Amin, Allahumma. Mangkana tandhâ katarèmana acara mangkèn. Tanda keterimanya acara pada malam hari ini yaitu dâgghu' dumalem. Masjiddhâ sajân rammè berjamaah. Nèka tandhâ acara mangkèn katarèma, tarètan. Manabi dhâggu' dumalem pagghun ta' rammè masjiddhâ, jangan putus asa, mabâdâ polè taon polè acara akadhi ka'dinto, tarètan. Amin, Allahumma. Pagghun ta' lem rammè masjiddhâ, tarètan, aghâbây polè acara padâ bân panèka. Alhamdulillah, rammè malolo, tarètan. Amin, Allahumma. Lah, dari itu mari. Peristiwa Isra wal Mi'raj panèka kita ingatkan tentang adanya salat sè lèma' bâkto. Tingkattaghin, sempattaghin bi' kaulâ bân panjhennengngan. Sadhâjâ sengka, tarètan. Èngghi napa èngghi? Malarat, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Huffatil jannatu bil makarih." Memang kalau lân-jhâlân sowarghâ panèka mesthè èkeppong, dikelilingi kalabân sesuatu sè ta' nyaman. Èkelilingi kalabân sesuatu sè ta' cocok kalabân hawa napso. Sebaliknya, "Wa huffatin naru bisyahawat." Sebaliknya, lân-jhâlân sè ka noraka dikelilingi kalabân bhârâng-bhârâng sè cocok ka hawa napso, sè lebur bân sè nyaman. Asolat ka masjid, berrâ'. Molèna ghi' èlang sandalla. Sengka luar biasa. Jangankan kodhu ka masjid, tarètan, è po'-compo' kadhâng asolat ghi' sengka. Èngghi napa èngghi? Bi-lebbi bu-sobbu malarat sè jâgâ'â. Sapa jiyâ ma' kè? Engko'. Padâ, tarètan, padâ sengka, padâ malarat, tarètan. Kèng èjâgâ. Èjâgâ. Maka dari itu, mari kita tingkatkan salat kita. Pertama, usahakan berjamaah. Baginda Nabi pernah bersabda, "Salatul jama'ati afdalu min salatil fadzi bi 27 darajah." Salat berjamaah itu daripada salat sendirian kacèk 27 dârâ. 27 dârâ. 27 dârâ. Makanya, kalau tidak bisa ke masjid, mun bisa ke masjid, tapi kalau tidak bisa, walaupun di rumah, usahakan berjamaah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Daripada salat sendirian, kata baginda Nabi, langkong otama abhâjâng berjamaah kacèk 27 dârâjhât. Amin, Allahumma. Kalau di masjid, oh, lebih lagi, tarètan. Apa-napa? Tempatnya beda, tempatnya baik, tempatta bhâghus, mangkana masjid èkoca' dâlemma Ghustè Allah. Dâlemma Ghustè Allah. Maka dari itu, salat berjamaah. Orèng nèka mon ahli asolat berjamaah sèttong, èkawaris jembhâr. Oi. Oi. Èkawaris tennang, èkawaris jembhâr. Sèra panèka, tarètan? Orèng sè ahli asolat berjamaah. Walaupun bân lakèna wâ'-duwâ'ân, bân na'-ana'a. Malarat ta' malarat? Malarat ta' malarat? Malarat, tarètan. Malarat, sè aberjamaah nèka malarat. Aponapa? Karena berjamaah nèka cè' rajâna ghânjhârânna, maka setan selalu menggoda kita untuk tidak salat berjamaah. Dâ' remma cara setan terro ta' berjamaah, akhèrra lakè binè akèkkèt malolo. La ta' lem mangghi kajembhârân. Coba ubah pola hidup kita, tarètan. Coba ubah kehidupan kaulâ bân panjhennengngan. Kalau sebelumnya kita tidak pernah salat berjamaah, usahakan setelah ini kita salat berjamaah, walaupun di rumah masing-masing. Amin, Allahumma. Èkawaris jembhâr. Èkawaris tennang. Amin, Allahumma. Yang kedua, orang yang ahli salat berjamaah èkawaris ghâmpang rejhekkè. Ghâmpang rejhekkè. Ghâmpang. Kor a la. Kor a. Kor a. Iyâ, mon ta' alako ta' bisa, tarètan. Sadhâjâ mesthè bâdâ Sabâb minimal yang paling baik rezeki pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketenangan dalam hati kita. Jembhâr makè dhi' ta' andi', tarètan. Amin, Allahumma. Jembhâr makè ta' andi' pèssè, tarètan. Amin, Allahumma. Napana polè bânnya' dhunnya, napana polè soghi, napana polè kaya, napana polè rajâ romana, napana polè rajâ bân bânnya' mobilla, napana polè rajâ bân bânnya' binèna. Tapi semua itu urusan duniawi tak menjamin kita bahagia. Sè aparèng kajembhârân ketenangan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhâng èpakalarèng dhi' ta' andi', tarètan, urusan jembhâr bân bhungana. Sè soghi kèng la kèkèt lakè binè malolo. Sè dhi' ta' andi' jembhâr, akèntèt-kèntèt malolo lakè binè ka pasar, betul? Ètegghu' bi' lakèna tanangnga, atèt-kèntèt, entar ka pasar, romantis. Roko' makan gratis. Padahal sè ètegghu' kèsa bânnè kèng cè' romantissa, tarètan, mon èocol dâ' karèna pa-apa. Romantis bânnè urusan karena dhunnya, bânnè urusan karena materi, tapi pemberian dari Allah Subhanahu. Carilah ketenangan kita dalam salat berjamaah. Amin, Allahumma. Belum tentu sè andi' lakè ghântheng jembhâr, betul? Belum tentu sè andi' lakè ghântheng jembhâr, betul? Justru bahkan lebbi bânnya' andi' lakè ghântheng nèka nyossaè. Mè' ta' sossa'a, tarètan, dhi'-dhiddhi' èjhelling orèng. Conto nga' ghulâ, ghâjâ orèng sè ajhelling nèka, tarètan. Yâ resiko dhâddhi rèng ghântheng, tarètan. Artinya, alakè rèng ghântheng nèka, tarètan, ghâmpang sakè' atè. Hei. Terro ta' sakè' atè? Alakè sè jhubâ'. Insyaallah makè ap-sa'ap ta' endâ'. Bânnè karna ghântheng bân jhubâ'eng, tarètan, tapè dhâri kajembhârân, dhâri sokkorra, tarèma napa bâdâna sè èparèngaghi bi' Allah ka kaulâ bân panjhennengngan, lebbi-lebbi kalabân ètambâi solat berjamaah, solat berjamaah. Yang kedua, orèng panèka manabi asolat berjamaah, kata ulama, pastè katarèma. Pastè katarèma. Walaupun sè aberjamaah panèka orèng jhubâ' kabbhi, orèng mursal kabbhi, orèng ta' ghenna kabbhi, tapè berjamaah, insyaallah katarèma. Barokana berjamaah. Tapè orèng sè asolat bi'-dhibi'ân belum tentu katarèma, tarètan. Manabi berjamaah, pastè katarèma. Amin, Allahumma. Maka solat tadâ' tabârrâ, tarètan. Solat tak bisa kita tinggalkan dalam keadaan apapun. Manabi ibadah laèn ghi' bisa ètinggal, tarètan. Pasa, sakè' bisa ta' apasa, tarètan. Hajji ta' mampu, ampon ta' osa ghi' mangkat, tarètan. Tapè solat tadâ' tabârân, tarètan. Ta' bisa abhâjâng manjheng, abhâjâng toju'. Ta' bisa abhâjâng toju', tèdung mèrèng. Ta' bisa tèdung mèrèng, tèdung aghentang. Ta' bisa tèdung aghentang, isyaro kalabân panèngal. Ta' bisa isyaro kalabân panèngal, asolat kalabân atèna. Ta' bisa kalabân atè, matè. Mangkana, tadâ' tabârân urusan solat, tarètan. Kodhu kalako, ghi' ènto bedanya kalabân ibadah laèn. Mangkana Allah langsung adhikanan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kaangghuy mardhowaghin, sakèng pentingnga. Kita berjalan musafir, bolehkah kita meninggalkan solat? Tak boleh. Hanya ada keringanan oleh syariat, orèng perjalanan kèngèng jama'. Bisa èjama' bhâjângnga dhuhur bân asar èpapolong, tarètan. Bisa jama' takdim, asar èsabâ' ka dhuhur, tarètan. Bisa jama' ta'khir, dhuhur èsabâ' ka asar, tarètan. Nyamana jama'. Bânnè jima'. Jama'. Memang beda-beda tipis antarana jima' bân jama'. Padahal ma'nana padâ, tarètan, padâ akompol. Kèng mon jama', dhuhur èsabâ' ka asar, asar èsabâ' ka dhuhur. dhuhur, nyamana èpapolong. Mon jima', lun-bâlulun. Maghrib èsabâ' ka Isya, Isya èsabâ' ka Maghrib, nyamana jama', tarètan. Sè kèngèng jama' walaupun ta' dâpa' dua marhalah. Berapa? Dua marhalah. Apa marhalah itu? Itu adalah ukuran. Manabi èokor kalabân okoranna kaulâ bân panjhennengngan korang lebbi 80 kilo, tarètan. Dua marhalah nèka 80 kilo, 80 kilometer. Kèngèng kaulâ bân sampèyan jama' bahkan ètambâi kosor, bânnè koto'. Kosor. Apa kosor? Dhuhur sè asal pa'-empa' èpadhâddhi duwâ'. Kèng jhâ' katomanè. Nèka rukhsah, keringanan dhâri syariat. Manabi parjhâlânan lebbi dhâri dua marhalah alias 80 kilo, kèngèng bi' kaulâ bân sampèyan èkosor, sè empa' èpadhâddhi duwâ'. Dhuhur dhâddhi duwâ', Asar dhâddhi duwâ', Maghrib dhâddhi duwâ', Isya dhâddhi duwâ', mon Sobbhu pagghun duwâ'. Ta' bisa èkosor polè, Sobbhu èpadhâddhi saroka'at, ta' bisa, tarètan. Pagghun duwâ', tarètan, manabi Sobbhu. Sè kèngèng kosor nèka bâgiyân sè lebbi dhâri duwâ' roka'. Maghrib èdhâbuwâghin ta' kèngèng kosor, tapè bâdâ sè adhâbuwâghin kèngèng kosor, tarètan. Ada keringanan, jangan ditinggal. Jangan gara-gara kita perjalanan jauh lalu kita tidak melaksanakan salat. Ada keringanan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagghun kaulâ sareng panjhennengngan èpakon asolat sè lèma' jama' Dhuhur bân Asar. Bahkan èdhâbuwâghi sareng ulama, tarètan, jama' ka'dinto walaupun ta' dâpa' 80 kilo kèngèng. Napa ropana? Sibuk, rèpot. Kèngèng jama' walaupun è po'-compo', kèng jhâ' la-bâlâ, tarètan. Jhâ' kala' kasempatan, jangan dibuat kebiasaan. Nèka dalam keadaan genting dan darurat, biyasana orèng binè'. Bilâ orèng binè'? Tempona ahiyas. Oi. Tempona amantan. Oi. Kan malarat sè abhâjângnga rowa. Mè' abhâjângnga jhâ' tako' lontor beddhâ'eng, tarètan. Larang rowa, tarètan. Èngghi napa èngghi? Akhèrra pas bânnya' ta' abhâjâng marghâna bi' beddhâ'eng, Bu. Bânnya' ta' bânnya'? Teko. Wongè teko. Teko, teko kabbhi. Alhamdulillah, dâteng kabbhi sè ta' abhâjâng bi' beddhâ'eng. Jhâ' sampè' ta' abhâjâng, tarètan. Kèngèng jama'. Abeddhâ'â sampèyan marèna dhuhur, asarra sampèyan sabâ' è bâkto dhuhur, dhuli abhâjâng kaadâ' jama', tarètan. Pasang beddhâ'eng, tarètan, pabânnya', tarètan. Amin, Allahumma. Nèka nyamana keringanan, rukhsah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, artinya dalam keadaan apapun, salat tetap harus dikerjakan. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan semakin semangat kaangghuy salat, lebbi-lebbi ditambah dengan salat berjamaah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Yang kedua, menambah nilai keimanan. Kuat keimanan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Èkasangkol iman kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, kaparcajâ'ânna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, iman Islam kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èkasangkol sampè' matè. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Makanya, mari ada amalan, tarètan, sering di mana-mana saya katakan, iman sopajâ tettep èkasangkol sampè' matè, bâdâ amalan. Manabi lastarèna Juma'at khusus bâgiyân kè'-lakè'. Manabi nè'-binè' padâ kèngèng ollè, tarètan, tapè bhidhâ bâkto, bhidhâ tempat, tarètan. Orèng lakè' setelah salat Juma'at èpakon maos, "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirud dzambil adzimi." Alhamdulillah, semua hafal semua, dibaca setelah salat Juma'at, tarètan. Walaupun ta' èmaos è masjid, èbâca è lân-jhâlân, tarètan. "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil adzimi." Dibaca lima kali setelah salat Jumat. Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani mengatakan, "Mata ala imanin min ghairi syakkin." Mon matè, pastè asango Islam bân iman, ta' mangmang polè alias husnul Amin, Allahumma. Lima kali. Manabi rèng binè', tarètan, maos è po'-compo' ta' ponapa, tarètan. Manabi kalangan perempuan mau baca, bagaimana? Boleh baca di pu'-compo' masing-masing. Setelah sholat Jumat suaminya, bagian kaum laki-laki setelah sholat Jumat, perempuan baca juga di rumah masing-masing. Sholat duhur terlebih dahulu. Setelah sholat duhur, baca Ilahilas berapa kali, Bu? Lima kali. "Mata ala imanin min ghairi syakkin," mon matè, insyaallah Islam bân iman èkasangkol sampè' matè. Ta' mangmang polè. Amin, Allahumma. Yang kedua, ada empat kalimat, kata Imam Ibrahim Al-Bajuri, manabi apal empa' kalimat panèka, manabi matè, insyaallah husnul khotimah. Torè apallaghi tarètan sadhâjâ, "Pah, engko' torona lapar. Kita ngakan." Empa' apallaghi, Bu, ghi? Enten nèka ta' nangghi amallaghi. Manabi ghellâ' Ilahi las tarètan, nangghi bâca, nangghi amallaghi lastarèna Jum'at. Tapè manabi sè empa' kalimat nèka sedikit, cukup hafal saja. Dhâbuna Imam Ibrahim Al-Bajuri, "Cokop apal saos, ta' osa amallaghi, ta' osa bâca, sè penting apal sampèyan." Dhâbuna Ibrahim Al-Bajuri, "Anna hifdha hadhil kalimah dalilun ala husnil khatimah." Orèng sè apal empa' kalimat panèka, tarètan, mon matè, insyaallah tandhâna husnul khotimah. Amin, Allahumma. Torè areng-sareng, tarètan, maos areng-sareng, ka'ènto sangkolan sè èparèngaghina, sopajâ padâ salamet mon matè, èngghi. Malè padâ salamet, amin, Allahumma. Torè sangkolaghina, mon ghellâ' sè dhâbuna Kanjeng Nabi, sè amoncro'mo, la dâ' èkènga'è sakalè, tarètan. Nèka èsangkolaghina, malè padâ salamet, èngghi. Torè, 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 maos areng-sareng. Sè partama, alif, ta, ro, ha matè. Atrohin. Torè areng-sareng maos. Atrohin. Areng-sareng sadhâjâ. Atrohin. Alif, ta, ro, ha matè. Hin. Atrohin. Ayo areng-sareng. At. Areng-sareng. At. Areng-sareng. At. Nangghi li-bâli malè apal, tarètan. Nomer dua, alif, ta, ro, ha matè. Atrohin. At. At. Alif, ta, ro, ha matè. Hin. Atrohin. Pertama. Pertama. Bânnè atrohim, Bu. Yâ dâ' iyâ mon la towa ngajhi. Hin matè. Hin. Atrohin. Him. Hin. Bânnè him. Alif, ta, ro, ha matè. Hin. Atrohin. At. At. Nomor dua. Nomor dua. Ha, hin. Nomor dua. Ulang, anak-anak. Pertama. At. Nomor dua. Nomor tello', karihin. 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 Nomor empa', salihin. Salihin. Bagus, anak-anak. Pertama. Nomor dua. Nomor tello'. Ada, nah. Oh, ya, nah. Nomor tello'. Nomor tello'. Bâlâi watowana jiyâ, Bu. Nomor tello'. Nèka mon apal, mon matè husnul, mangkana sè cè' parjhughâna apal bâgiyân watowana jiyâ. Heeh, mon la apal kabbhi, ta' pa-apa makè matèya. Pertama. Nomor dua. Nomor tello'. Nomor tello'. Oh, teppa' karohin. Nomor empa'. Ta' ada salimin nèko. Nomor sèttong, atrohin. Nomor dua, atrohin. Nomor tello', karihin. Nomor empa', salihin. Salih. Bânnè sadikin, bo. Salihin. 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 Atrohin. Atrohin. Karihin. Salihin. Anna hifdha hadhil kalimah, dhâbuna Imam Ibrahim Al-Bajuri, dalilun ala husnil khatimah. Orèng sè apal empat kalimat ghi' bhuru, tarètan. Cokop apal, ta' osa bâca, tarètan. Ta' osa amallaghi, cokop apal, tarètan. Ampon èjhâmin manabi matè, insyaallah husnul khatimah. Amin, Allahumma. Mangkana jhâ' kaloppaèn, Bu, ghi. Dhâggi' palèmana bâca, ghi. At-Rahim, At-Rahim, Karihin, Salihin. Amin, Allahumma. Mungkin hanya itu yang bisa kami sampaikan, karena Habib ampon rabu, konyè' kottha sakonè' sapenting bherrâtta. Burung cendrawasih hinggap di kayu. Cakep, dâ' iyâ rowa, Bu. Pamolè engko'. Burung cendrawasih hinggap di kayu. Terima kasih. I love you. Jika ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Jika ada umur panjang, boleh saya menikah lagi. Pola bâdâ noro'a, Mai. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekhilafan. Tako' bâdâ dhâbu sè ta' asusun. Tako' bâdâ dhâbu sè korang parjhughâ èdhâbuwaghin, maklumaghin bân sapora'aghin. Manabi bâdâ dhâbu saè, pondhuttaghin, mandhâr dhâddhiyâ tamba'an èlmo sè manfaat, sè barokah. Amin, Allahumma. Mari kita bersama-sama berdoa. Amin, pasanta', Bu, ghi. Kaulâ pas torona, ghâ-moghâ acara è sa'at samangkèn katarèma'a. Mandhâr acara mangkèn baroka'a, bân mandhâr sadhâjâ èbâlessa. Ghâmpang rejekkè, ghâmpang urusan, tamba semangat ibadah, tamba semangat sholat, tamba semangat berjamaah, èparèngè ghâmpang sadhâjâ urusan, sadhâjâ mandhâr èsapora'a dhusa, mandhâr èpatekka'a hajhât, dhunnya bân akhèrat. Lakèna abinè polè. Iyâ, iyâ, iyâ. Mandhâr kaulâ bân panjhennengngan ta' tè-matèya kacuwali asango Islam bân iman. Husnul khatimah ala hadhihi niyat wa likulli niyatin shalihah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mator sakalangkong bân mator ta' langkong nyo'on pangapora sè ta' terbatas. Ihdinas siratal mustaqim. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.